Það við hvað hefur að gera að það væri heimils að sé verið. Andri og Dabbi hitta Jay Leno Færeyja. I'm not Jay Leno. No. Toga í fljótandi steina og á rúntinum rekast þeir á þránd í götu. He's really our hero. Jóhann miskilinn snillingur sem býr með kalkúnum á eyribýli. And then one day this car with black windows and guys with suits came in and started to Andri á Færeyjarlandri, 5. dag klukkan 20:05 á RÚF.